Buenas, estamos acá en el campo de Airsoft Kosovo para una partida solidaria de Airsoft que se va a realizar hoy, 18 de enero, para apoyar a nuestros bomberos de Mallina Ahogado en el sur argentino. Estamos con Esteban acá para hablar del evento que organizamos con Havoc, con ACDA, con Rebelsoft y con un montón de empresas que aportaron cosas y donaciones para el sorteo para este evento de Airsoft que convocó más de 140 jugadores. Sabemos lo que está pasando en nuestra querida Patagonia Argentina y bueno, tenemos la brigada, el equipo de Mallina Ahogado, bomberos forestales que están trabajando desde el momento cero, que ya el año pasado, en los incendios del año pasado, habían perdido su base, se les había prendido fuego también. Y ahora además, con tantas extinciones y tanto trabajo, se les quemó un montón de equipo, de mangas y demás. Entonces, este evento, convocado por Havoc y por todos los que participaron, y apoyado sobre todo por todos los que participaron, va a ser para poder comprar nuevas mangas, poder comprar nuevos acoples, poder comprar nuevas herramientas y poder fortalecer a nuestra brigada de Mallina Ahogado, que siempre en cada uno de los incendios está laburando junto al vecino argentino en nuestra cordillera donde más se los necesita. Bueno, estamos muy contentos con el aporte de todas las empresas que nos apoyaron, con el aporte de acá de los chicos del CEPA, de todos los grupos de Airsoft, de los equipos que vinieron, que aportaron directamente a los bomberos y que apoyaron este evento, que se sumaron y que se quedaron y jugaron y se divirtieron, y que este deporte sirva para ayudar a nuestro país y ayudar a los compatriotas que la están pasando mal. Nosotros lo que hacemos es búsqueda, rescate, trabajamos en todo lo que es emergencias y desastres y atendemos personas, seres humanos, a todo el mundo. Pero además, como asistentes humanitarios también, lo que hacemos es acciones que tienen que ver o relevantes a lo que tiene que ver, por ejemplo, eventos de incendios forestales masivos, que tenemos muchos de nuestros compañeros son brigadistas también que han ido. Nos dedicamos a eso, a atender heridos, a salvar vidas, a sacarlos de los lugares más complejos que se les puedan ocurrir, recuperarlos y en muchos casos traerlos a casa. Esa es nuestra actividad. Agradezco como siempre a Martín, que tiene una iniciativa y siempre un empuje para que podamos ayudar a nuestro país, a nuestra Argentina. Y lo que estamos haciendo con lo que estamos juntando es comprar mangas, comprar equipamiento para poder seguir atacando y extinguiendo las zonas que están prendidas todavía y la que es guardia de cenizas que vamos a tener para por lo menos 4 meses de acá en más seguir laburando en lo que es guardia de cenizas. Agradecerles nuevamente a todos por el compromiso y por querer cuidar a nuestro país.